sine ulala don nene tunggu sabanta boleh namasa tunggu sabanta boleh namasa kadiran kue kadado boleh salamai lahi dui awal boleh salamai lahi dui awal tuang lai coba tangkalan samo bamia kadu-dudu samo bamia kadu-dudu labu bapungguang nande sumbayang nene ipa mosaji ipa manjang jo ipa mosaji ipa manjang jo Allahu Rabbi bantuan kita Nabi Muhammad pangulu kita wahai sahabat taulana saudara wassalamualaikum yang kesidang bersama ayah kabatana mengatur itu jangan bermimpi gelombang suara malumlah kami kakura suara indah jale kadi sabu indah tentu kadi baju adapun tangan setiap itu jadi namanya basuh adapun dari banyak limo berhukumnya wajib begitu pertama sahada sembahyang kadu ketiga bazar kade kampe puasu kadimu nanya haji atena puasu itu sabarnya dari limo ya ini wangi jo kalau maju ke dalam negara onan mula pertama siap pujari sami serang tuo di dalam negari kau coba tanya pagi anak menajari sami serang cara dia pandai ya di dalam negari kau untuk panunjuk anak itu dan
nini katigo banamo si jari mati dari padoka wanita gak tinggi sami sarang kuat nagaga barani umpamu tentara dengan bapak polisi kabe banamo si jari mani sami sarang kayu di dalam nagari untuk apa lagi kan minta jepodi kesalam tengah di anak nagari dan kalimu kalingkian nakete sakali umpamu raya di dalam nagari namalimu itu kuna semua pakar apu-apu karajo tak mungkin selamat apu-apu dijinjian kesamu nyawari ke dalam nagari lanyatu begitu dan balimu itu benda satu apu-apu karajo tak mungkin maju seorang melo dalam nagaju kau basal siapa hamalu maju pangulu orang dan banyak dicakap orang tu entah ke sini entah ke situ dan ke dalam sidang lah banyak kejadian di masa sekarang. Oh biar di Bukit Tinggi walau di Padang Panjang, biar di Batu Sangka walau di Kota Padang, biar di Solo walau di Cepat Talang, biar di negari awak walau di negari orang, biar di sana awak atau di sana orang. Biar dia di awak atau dia di orang, biar kemanakan awak atau kemanakan orang, kalau dia wablah dia mana negadi-gadi dengan muja-muja. Kalau negadi-gadi di zaman kini, kalau dipandang lah suka memakai baju dan senjang-senjang lain pakai seropin sila tak siku pinggang. Kalau orang pujang kita pandang kini yo kaki lah pakai galang talingo kini lah pakai subang. Lama tambah bulu coba rambut panjang rambut dan hitam kini lah dicelopi orang atau ubah bantu babu musang kadang bentuk kaner anda beracuni lalang setengah dipandang anak bujang ilo bentuk baru gadang. Oh itu nanti katakan anak nyopang itu tandonyo lah tak dia pasang lah pati dunia dioyak dia baca gadang. Lah selalu pasajo sawah jeladang badun maralik mentu lah pulang onaknya. Nadi tompa mau olah pati jipone banjir bandang yo itu ayurang di laisa bana baliau rasul laikulipa ayo Allah Allah reka ni lain natijah asanu dilai orang cara dia pandai lagi canu iyo Dio lagi bija asano la delai tahu lan nandiranti akama cucu ai matu ella nandira delai akan ma ella delai sudah la de mengaji la di mukoba asamu la dia ella pengajian de baliau abang atanyunan baliau la de tanyoka de kami bang aduh para karuan lainyo jawa iyo aina tonolan adanyo sabadong nyawa la ditiyo bekan kabatang tubuh oh gitu ada ulu tara asio ela karantina haidenyo nyawa la di mano opulo adona malam makona amonyo la de la eboni la de ala sala bagaimana opulo yo to panala
kasih dalam yolenan punyo. Otanyo la de tarimu la kasih banyak tarimu. Asuku Allah pertanyaan dari saka esu udaru la de ilallah. Allah iyo Allah iyo Allah iyo Oh dinan la ya illallah ya maulai lai nabi Muhammad Rasulullah illa nabi Allah Allah Inilah kami jabut Lada tinggalnya ayam mulai andai kami cari Ladi mano lada hilangnya Lada nabi Allah Allah Om Ladana tantu ladari bonyo ayam mulai ibarat orang hanyu ladana milallah Allah la ibarat tabana tantu su umurnya kalau lena mati nata tuku onde ikul ada sambung di kami ba aduh dari lagi seorang bariba anakku bila mari lakamana di saparati nabi asul Dio penting nanti gitu para karula de nyodiri la de laika jila kadi bacu diri wajib diketahui dulu nak jangan diri dekat orang ada diri pulu la jenyo gitu laino bana tampang dijola diri gitu iyo wahai saudara ya ikhwani la ilaha illallah pahamediyati dijadikan cara min lain lagi di bumi pemandang siari lai maju di sini lai mali alam oleh memandang diri hai mali diri di dalam diri oh aduh hakiki layado majasi oh dipandang dan lahir batin terkasih di dalam dan batin rahasia tersembunyi jo kalau siari tidak memandang oh dari nanaso disimpan kasamonyo oh disatukan pandang ma'ana tuli mata penuh hilang oh manolatu lainana tidak sano iyo pandanglah buah di dalam bijo hai kenala diri siapa nana punyo dari mana bana asal mulunyo oh kamano pulo dan tuatan bayo le Tuhan debatan oleh musim pabilo hai katu marosid alum majito hai sama soalam bagai rupo walun layadun lay sama lada sama tu limbago adam balum baratampu o balum baraibu
hai balum barbaku balum labasaruku hai balum labanaraku Mahalana di dalam alam bunyo ala di situ nabi go dalai mulo kamangyo Bela bijo satu dari situ asalnya lejo kalau lagi pandang oh dela tidak barupo lejo kalau lagi kaku oh dela tidak taraso bagi tu mana dalai sifat Tuhan bukan di luar oleh bukan di dalam bukan lari baru nilai putih lejo hitam iyo dengan itu kita lai masalahan lejo kalau lagi pandang oh dela urayawan Belai tanda sampai Belai kapato Tuhan yang firka mati Oleh sasila jalan Belai jangan lade begitu Belai gitu Belai sekarang oh Belai satu kali Belai katampe pegang la supaya natago delai ujul la diadang la di mano jo ingo la jo kalau la tarabang la ko balum no tarang la pagi tu jalan no la Kapato guru delai anda la tanyo karano jalan ode banyak simpanyo delai janji la ko sampai lai ajal la ko tibu Nalita nakalu tidak pandai berkato lai mengucap laku lima laku indah la biaso lai ma anak lima Oleh kamano pulang yung ada kuma anak Oleh kuli Tuhan Lajo kalau lari kati Oleh tarang kuni jantan jo kalau ka bawa lai karakasih bulan Ada ma anak kuli mali putih anak lai maliputi tubuh pai nyawa jo badan jo kalau dipandang lai orang yang bijak La ilah di mato di hati tanpa sampara dolum dua pai mampu bajaja Samparano butuh hai mako manampak sampara nono mati hai mampu bagaran Delai tando alamat parahu batula Amola gontai pai nai la omba Malipatul lawadisi oh paham talata oh wahai saudaro kelayan dan tolak Iyo kanala diri pai pandanglah Tuhan Cobalah uji pai batu jo winta Belai di malah batu oh bare joringan keputusan pandang belai kapatu Tuhan Keputusan ilmu hai kepada iman dan iman di hati cara minde Tuhan Wada kita oh de Tuhan sifat de Allah batin de ihsan lah jadi rasulnya soal pengajian lebih dari itu hilang apa nyuruhkan Walahanyui oh apila pada Mengerti balik Suruh di sabadala Kapadosia po kan kita tanya kanan nenday ko bala pulang kapadolautan Kalau lawi dijadikan sampan Salamu-lamunyo indah kan karan Itu bana dalam pengajian Dalam pengajian agama Islam Kok sabana-bana kaji dipakai
kanananananane ko sabana bana kaji di pa dia umbia anak puno pa uranan nampie ai kapado tua terlebih hampir daripada hadapan den sekian dahulu kami bayangkan sekian dahulu kami badu dari lantisau rambari banamu iyo dekini nalatibu ayakan majambui ode nyoga yuang makan niyo majawa betanyo lamu yo ladi kate ko putui yo aire talinyo lamu de banande kami bungkus ko rasande puluh aide rasunyo lamu yo lasire kane kami di dalam nanti jo tadinan marus wala de manggama nama di dalam kiro-kiro ode nanderekan kitu badu ditantang para nakaronyawa nan menjadi debuatanyo sebelum nyawala ditiyupikan ke dalam batang tubuh gitu mano banalan dahulu nyawala akan tarasiyo di mano karantina de nyawa sebelum ke batang tubuh gitu aduh nyonya deba alam di alam yonan mano pulo aduh nani yola ba alasan bagaimana dalil nyonan mengatur yonan bana nyota dari yola sirekan kino kini nan marilah kita jawab sepanjang hidup sananan batanyo di dalam adanya hati bahasa di dalam kiro-kiro kok dikaji-kaji ladenyo bana sama solada ulunyo sebelum nyawa ditiupkan ke dalam batang tubuh kita kok disabui ladenyo nyawa dahulu akan tarasiyo tersimpan di dalam ta'alu asudila de yang kadim Tuhan de mengatur disitulah de nyobana nyawa akan tarasiyo nanti disitulah de nyawa tarasiyo lada ulunyo bertampe di alam zarah dena mula de alamenyo iyo de nur iyo aire samatu matu memang jono resi Muhammad sallang kasabi welada ulunyo nyawa jo tersembunyi sebelum kebatang tubuh gitu tetapi kau bunilah de alasan bagaimana dalilnya nan mengatur ayo dangalah dekan bana iko ay bana labuninya untuk kasan mukapian alasannya de mengatur adalah aku di dalam perbendaran yang tersembunyi itu banalah dekatunyo yo bana tersembunyi nyo surat kadika turutu supaya nabi cayo denyo bana tambah iman di dalam dadu dekat itu bana tadinan kolan dekareso iyo nan kotigo laditanyo alayo tigo de jawabnyo inilah denyo hari labarembang malandu Bana tambah malam sama kini batambah denyo sero Kinilah baganti-ganti dosa nade gitu hai debatanyo Sakadila nanti sinana sakali pulo aila disiko Ujala de jopane babala sani tula biaso Para la karonyawa ditambah kini malah suranyo
kabalong denyo nyawa ditiupkan ke batang tubuh kita. Terlebih disidangkan nyawa dena sama suhaida ulunyo. Nyawa disidangkan aku sabab karanonyo. Nyawa dipersidangkan di mano banala de tampenyo. Nan manyidang dekan nyawa siapo banala da ulunyo. Sebagai hakim ketua siapo katuhai na di sano. Hakim la de ketua siapo la de galanyo. Sebagai la de saksinya miyo ay kasini ako pulo. Kodo dua di kurisi ako ay namola kurisinyo. Adola ba meja hijau aku namo meja la hijau nyo. Pano kode jo palu aku katuhai na di sano. Hasil keputusan sidang bagaimana jadwal deponisinya. Itu nanti latanya dari yo kami nanti badu. Mintalah keterangan iyo di sana sudah ikut. Ladilah pasang tanyo jo irama lama hibo-hibo. Irama orang Jambi walau irama Muarubungu. Irama Batanghari walau irama Naturang Bangku. Irama Ibu Bujang walau irama Ibu Mutebo. Irama Kuamang Kunyang iyo ay de kanan jadiku. Irama ladenyo ini diangkat dari kisahnya tuh. Hidup seorang rando suami wafat denyo puluh. Karena suaminya lah balik petangannya dekadado. Manikahkan denyo anak barang de kurang de banyaknya. Dua anak laki-laki, dua anak nyawainan batino. Setiap tiap anak palain niano parangainyo. Anak nan paling tu minta kuliah de Kairo. Anak nan nomor 2 minta dibalikan pondamio. Anak nan nomor 3 minta membaliai HP Vivo. Anak nan paling busu balain pulo lain de pintanya. Anak nan paling ini balain pulo la de pintanya. Sudah meminta lato-lato apa barulah dimintanya. Begitulah parangai anak dan paling kecil aku. Disitulah de bundonyo jatuh batina gaya mato. Awaklah kekurangan hidup layak dia kapirimbo. Anakku ditinggal ayahnya, makna ditinggal papa. Hidup di tengah dusun, rumah balaku na indah kaminya. Hidup di tengah dusun, rumah balaku na indah kaminya. Pagi-pagi ke ladang, siang turun ke sawah. Malam kami rewan, rumah kenala dimasuk dulu. Malam kami rewan, rumah kenang dimasuk dulu. Apabila anak menangis, hatiku rasa hibo. Tekenang masuk dulu sama Sohaya lagi aduh. Tekenang dimasuk dulu sama amma alum jadi jando. Minta kepada Tuhan, tabahkan hati kami. Menjelang anak gedang, rumah minta murah rezeki. Menjelang anak gedang, rumah minta murah rezeki.
menjelang anak gedang dapat jodoh lah di Bukit Tinggi. Oh itulah reno pinta iyo ko dapat di malam kini. Kok indah de toke Jawi panjang di bawah de toke ubi. Nampak yang reno ranca iyo ay denalai toke mandi. Ini kita lainnya bari kanda ayah jumi umi. Walau suara nana kurang iyo padu lama-lama kini. Walau suara lai kurang semangat tetap berapi-rapi. Jelai padu reno kadang menyerang menjadi-jadi. Derangkongan dela padira so digaruila de duri. Sabana reno padira so iyo lantakiki. Di barinya bana oh di malam kini nene kandanyo ayah saratu umi penambah iman di dalam hati. Oh kakani bari kola lagu santapan rohani. Lakini dunia isu akhir nene samo dipakai duonyo samo dipakai kaduonyo. Nelo kasalania Natarang jalan lai kasarogo. Natarang jalan lai kasarogo. Jualai bandanyo dalam Lai bakambu ya pinamodonyo. Bakambu pinamodonyo. usaha dunia dipaturui karena nende lainda selamat esok harinya. Lainda Selamat di suariyo. pandailah pandai hai mabala bulu nende di dalam bulu rotan labaduri. Di dalam bulu rotan labaduri. Pandailah pandai mana ditubuh. Di dalam tubuh insan labadiri. Di dalam tubuh insan badiri. Salah padi di tengah sawah. Dimakan pipi si borong bondo. Dimakan Pipi si bondo. indah bakuli pada jangan badara nende hanya kulima sama tomato hanya Lima sama tomato. hanya ilelo moya rantai barantai nende inggo diyakin obat tujuh inggo diyakin lebat tujuh. Ilmu macam berbagai. Keputusannya ka Allah ju. Keputusannya ka Allah ju. Baraki-raki anak rambayan. Baraki-raki ka kurai taji. Baraki-raki Kereta haji. iyo bahasa kita gak sembayang nende ko indah suci mului jo hati ko indah Suci mulut hati. tanah nasi ne uo lala doh nende tunggu sabanta boleh nak masa tunggu sabanta boleh nak masa. Kadiran kue kadado. Boleh salamai lahi dui awal. Boleh salamai lahi dui awal. Batang batuang lai jo batang talang. Samo bami yang kadua-duanya. Samo Kami yang kadua-duanya. labu kepungguang nande sumbayang nende ipa mosaji ipa manjang jo. Ipa Musaji bama jangan jual. kain basah hai di bawah mandi
sesudah mandi dibawa pulang, sesudah mandi dibawa pulang, ibadah dibawa mati, bini dan kami merurang, bini dan kami balaki bujang, bala lai karam dia mudo, nan sabala lai makan lada ulu, nan sabala lai makan ulu, baka jaka pintu sarugo nene tukang silawan eda ulu, tukang silawan dan nomor satu, oh sirawi di bari bahulu nene la diambil pareng tongkala la diambil de pareng tongkala lawi jadi parahu di manojo cito kanakara di manojo cito kanakara masilai olataru tunggu sabanta boleh namasa, tunggu sabanta boleh namasa, dana kaji de bau baran nende sedang di mana la diri awas, sedang di mana diri awak, oh sirawi di hati karam nende baanyo gitu kama dulu anyo baanyo gitu kama dulu anyo malaikat mau kau datang memanggil, baanyo gitu kama buju anyo baanyo itu kamang bujuanyo, ladira tanamu panjang mungkin tanpa kota bedo Lai dikandakan dia, lai tarekan kita, lai kato panla singalang lai dosan nak lanyo kito lai tolong adalah sambuang dia, lai sasudai, kota ditolan pagara pulo tantu iyo nyo kami pagara pulo lai sakali di sini, pong lai sakali pulo, iyo lai di situ. Bella pita tapati tiado pulo lamangato esari tadang alai jarang basu Belai kini di pong dari kami iyo mengenal badu denani ko para saya na badan jantan latuo badan saki bapiti tidak ado belai badan lama pong bela tidak iyo belai batana kapulang karum mande Allah tiado pintu batu tui dan jangan larobo pong bela indah aduh belai basuaro lekaranno nyamande kini Allah tiado badan mande kabar yang dimidan pusaro belai jatuh pong nasi ayam aduh mangana untuk nanti bo anak gue si kala di nama nurun jalan kasurau awa aburu abini labanci rokok baganti jo daun ano iyalah